Non malom election nangkebok het theklongsi party tin atum dode sangse pin asonthotsi theklong. Lason thakthaksi pini Congress lapen CPIML atum chelangsi vote kerek amei padopon. Labangso amei along kachetongdun non Congress party pen kachetoidun candidate ex CM Joyram Engleng, ex EM Bidya Sing Rongpi, ex EM Ashok Teron lapen CPIML pen kachetongdun Robi Kumar Phangcho anparta Congress along kethe ding atum chetongdunsi election kehaiji aphan rat aphan ason ason than tekangsi ning pathe tekang. Anparta pherangke atum karju ahut nangkethandun ke nejongsi haidet pulote rat kar-i mate Article 244A sitame pachunvekpo pusi nangthandun. Dokmoka pen Arjun Hanse report, News 18 Diphu. Bihu ওলগ জনালোঁ আৰু বৈশাগু চলি আছে। বড়ো ভাই ভনীসকললৈকো মই বিহু ওলগ জনালোঁ, বৈশাগু ওলগ জনালোঁ। আৰু মই অনুৰোধ জনাইছোঁ, মঞ্চৰ পৰা অনুৰোধ জনাইছোঁ, এইকেইদিন বকি বকি মাতটো কিবা ধৰণৰ হৈ গ'ল, এতিয়াও আকৌ গৈ আকৌ বকিব লাগিব। NC হিলছৰ পৰা গোটেই তিনিটা ডিষ্ট্ৰিক্ট ঘূৰিব লগা হৈছে। যিয়ে নহওক, লাগি আছোঁ, হ'ব। আমাৰ সংবিধান ৰক্ষাৰ স্বাৰ্থত, গণতন্ত্ৰ বচোৱাৰ স্বাৰ্থত আৰু আমাৰ প্ৰাপ্য আদায় কৰি অনাৰ স্বাৰ্থত মই বিশেষ এক্সপ্লেনেশ্যনটো সকলোৱে দিছে, আপোনালোকে এক্সপ্লেনেশ্যনবিলাক চাব। আমাৰ মাননীয় বক্তাসকলে যি আপোনাৰ party kechetongdunsi itum mo kevang media ma, kam kechunche ma, lahai alam kechethan aporlo, lasi election along, campaign along vaccine itum alam chethanlo. Itum India Gathbandhan mate Congress atum pen PPC kelang ponji ma, rat aphan kangthur moton kelang ponji ma, laso alam. Pini bang ko-an bak nanglitum a party along nangjoin-iklo? Pini aphrang 32, non aphi inut pen 33, MLA thomkep pini Congress along nangjoin-iklo. Ajak kedamtang arni penang an Karbi Anglong arat aning kethe dolo je Karbi Anglong political do-an chingrumsi alliance dosi BJP aphan paremji pu. Seta non election apor ahut ketheklong abang ke CPIML lapen nanglitum la Congress a party chot, labangso alamthe aputhak nanglitum ahin pen pisi pu-i sir? Monit a party le chingrum seta non pini arni chelangdamlo pulote asapso APHLC atum doji tahai memelo. A symbol chelangdetlo, non ke halatum ta along ta monit avedetlo. A worker atum ke non Congress alongsi nangjoindun ber. Pini ta nangkejoindun, penang an atum ke si tela atum ke si nangkejoindun ba. APHLC pen. Non itum ke dothip ke CPIML, non asong